Mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwamũtavya Ngavana Alfred Mutua nĩekũnĩe maleve kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ na ndamũtia kĩvĩla kya ũngavana avikĩe kũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ. Mwandu Ndeti nĩwaendeeie na asya kana nĩkwĩthĩwa Mutua nĩwambĩĩie kwĩmanthĩa nguma sya mwakanĩ ũkĩte wa 2022, nĩkwonany'a kana nũminanĩte na ekali ma kaũndĩ ya Masakũ. Aineenea ĩkanisanĩ ya Katheka Catholic Church ĩla yĩ wadinĩ ya Vyũlya, Mwandu Ndeti nĩwaisye we nũndũ ndena ũtonyi wa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwĩyũmbanĩtye kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana nĩ kana anengane ngelekany'o nzeo o tondũ yĩthĩĩtwe na ngavana wa kaũndĩ ya Kitui Mwandu Charity Ngilu. That is why he's going all over the country looking for the presidential seat. I want to ask him kindly to leave me in Machakos, and he goes around the country looking for the seat. And that way, the Machakos people will be served the way they want to be served. Kazi yake Machakos, ametuonyesha kwa kweli imeisha, kwa sababu ametembea Kenya mzima akiomba kiti ya president. Aniachie Machakos, tumpatie nafasi, aende aombe kiti ya upresident. Nĩmasya tũmũnenge mwanya ũsu, tumpatie hiyo nafasi, si ndio? Na mimi niachwe na nyinyi. Ningetaka kusema kila jambo hutendeka kwa kusudio lake Mwenyezi Mungu, na ningetaka niwahimize wananchi, kwanza tusubiri na tukae katika maombi kwa ajili ya Machakos County. Katika Machakos County, kwa wakati mwingine sisi huwa tunajihurumia. Ukiona Makueni wanafanya vizuri, Kitui wanaendelea vizuri, lakini sisi kila wakati ni kupigana, ni siasa. Nake Mister Kĩtheka, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa mũvea wa Inandũ, nĩwaisye kana atandĩthya maikavikĩĩe kumya koti nũndũ silikalĩ ĩla yĩvo nĩkũtũmĩa koti woo naĩ. Ndilivotia Kyeni TV, syĩtwa Waninye James Mwendwa.